Alah. Deh, takah itulah kalau urang sadang paniang ko ndak, Wan. Baputa-puta, co kincia aia panganangnyo tu. Iyo lah, jaleh awak sadang paniang tu nyo galak lo dek anak-anak. Ah, tapi mancaliak anak-anak tadi tu, eh. Takana ado carito patang ko. Ah, tu. Ado anak SD barampek urang. Ah, nyo pulang sekolah. Tu? Ah, nyo bacarito-carito, nyo bangga-bangga apaknyo, baso apaknyo nan santiang. Ah, barampek urang ko. Ya. Ah, tu? Ah, cek anak nan partamo, apak den paliang kancang. Ah, karajo apak ang? Apak den pamanah, nyo tembakan panah tu, ah. Lari apak den. 5 datik apak den tibo, baru panah tadi tibo, ceknyo. Ah, cek anak nan kaduo. Hei, apak den, 5 minik labiah capek. Ah, karajo apak ang? Apak den pamburu. Nyo tembakan pistol tu, ah. Lari lo apak den. 5 minik apak den tibo, baru peluru tadi tibo, ceknyo. Ah, cek anak nan katigo, alun nan liayuang ai, ceknyo. Apak den 5 jam labiah capek. Ha, karajo apak ang? Apak den pagawai negeri. Ha, pulang kantua kan harusnyo jam 3. Ha, jam 10 pagi lah tibo apak den di rumah liak. Ah, cek anak nan kaampek. Onde jauah ang lai, lamo ang lai. Apo tu? Apak den 5 bulan lo labiah capek lai. Apo tu? Apo caritonyo tu, ceknyo? Ah, madeko. Apak den jo amak den manikah bulan Januari. Ah, kan bulan 1 tu, ceknyo. Ah, bulan 4 lah lahia den. Kampuang kalian. Ah, cek anak nan katigo tadi. Iyo, canggih apak ang tu, supersonik, kancang yo. Ah, itulah, makonyo anak-anak nan mandanga, nan manonton VCD ko, ah. Rajin-rajin sikolah, rajin mangaji, isi dado dengan iman, isi kapalo dengan ilmu pengetahuan. Ah, jaman tu anak-anak nan barampek tadi. Ah, iyo, mangga-mangga napak se nak. Iyo, nyo kan ado pamionyo tulis. Ah, tu. Ah, putuih cinto badan marano, putuih rokok paniang kapalo, putuih sikolah awak bodoh, putuih rem balantak oto, putuih kabek pinggang sarawa maloro.